Jak to mawiają, z totalnego upadku to i nawet zając nie poczaruje. Dzień dobry, szalom, a ja witam wszystkich bardzo serdecznie. Znajomy zająca z tej strony. Prawdopodobnie ostatni odcinek naszego upadkowego Rzymu w Attilii. Ale takie były plany, szybki upadek i potem znajdujemy się w Belizariuszu, czyli naszej właściwej kampanii. Tak się zastanawiam, czy poprawną zagrywką tutaj nie jest po rzuceniu w pierwszej turze w tej kampanii, po rzuceniu większości osad i wycofaniu się, powiedzmy, nie wiem, do Hiszpanii, do Afryki czy do Italii. Większość osad porzucamy i bronimy się tylko na pojedynczych prowincjach. Bo jeszcze myślałem, czy nie zrobić czegoś takiego, że w pierwszych turach budujemy wszędzie, gdzie się da, te posterunki, te garnizony i płacimy non-stop bitwy za pomocą tych garnizonów, którzy są darmowe utrzymaniem. Ale to z drugiej strony nie rozwiązuje problemów buntów, bo jeszcze z tymi armiami ja mogę walczyć, z tymi armiami Germanami, które się wbijają, ja mógłbym walczyć, ale najgorsze są te bunty. Te bunty, które rozsadzają nas od środka i to jeszcze takie randomowe te bunty. Ja wiem, że brakuje żarcia w poszczególnych prowincjach, ja wiem, że jest problem z religią, że imigranci i tak dalej, ale no... Zając sam nie wypoci Rzymu, Potrzebujemy zaplecza, ale nic, dobra. Łapę górę, soczysty komentarz. Dzisiaj tak zwany ostateczny, upadkowy odcinek. Ja chyba tak zrobię. Każda prowincja, która nie przynosi żarcia, zostanie opuszczona. Opuścimy Brytanię, w sensie porzucimy te osady, bo ciągną nam żarcie, ciągną nam dochody. Rozwiążemy większość armii docelowo i wszystko, co może, wycofa się do Italii. I tu będziemy robić ostateczny Enzik, broniąc Mediolanu, a potem Rzymu. Chcesz kupić sobie nową grę? Kupuj tanio i bezpiecznie na Enebie. Tysiące gier w najniższej cenie. Koniecznie lub zakupy korzystając z naszego linku Zająca, który przeniesie Cię do świata najtańszych gier. Nie bądź amebą, kupuj na Enebie. Daj ten legion. Poczekajcie, to jeszcze można płacić. Zawalczcie z tymi barbarzyńcami. Dokładnie. Zawalczcie z tymi barbarzyńcami, to zarobimy jeszcze na... O właśnie, 200 szekli zarobimy. 200 szekli w skarbcu. Teraz zrobimy samo rozwiązanie Legionu 6 Führerreich. Weź rozwiąż ten Legion. Dobra, już mamy na plus. Świetnie. Dobra, no to przynajmniej jeden problem się rozwiązał. Tylko, że teraz porzucimy większość osad. W sensie tych, które nam ciągną żarcie. Pozbędziemy się kolonii. Pozbędziemy się tego. W sensie prowincji. Pozbędziemy się północno-zachodniej Galii. Tak jest, porzuć te wszystkie osady, bo nie utrzymamy żarciem tego. A jak nie będzie żarcia, to nie będą nam się legiony uzupełniać, nie? Też jest minus 91 żarcia. Szkoda, bo tutaj w tej prowincji był obóz garnizonowy, mieliśmy dodatkowe jednostki garnizonowe, no ale tu są ci zdradzieccy Alamanowie. Nawet nie wiecie, jakie to było kluczowe, żeby ci Alamanowie pozostali naszymi przyjaciółmi. I oni wybrali ścieżkę Swebów. Trzeba było tych Swebów od razu zaatakować. Od razu trzeba było ich zaatakować, nie wiem, i tych potem Alamanów czarować. Akwitanię, Burgundię na razie zostawmy, bo ona się tak buntuje, więc niech będzie, póki co zarabia i tam żarcie dostarcza. Tu wszystko oddajemy, tu te prowincje też również niech zostaną porzucone. No trochę pieniędzy się zwróci na rozbudowę, a właściwie naprawę tego, co w Rzymie zostało zniszczone. Tu jest Lungdum, tu jest Akwitania cała. Południową Galię spróbujmy utrzymać w takim razie, Akwitanię, Marsylię. No właśnie, my teraz musimy nie dość, że pocisnąć Swebów, to jeszcze zatrzymać Ostrogotów. Wejdź do Genui. I ty stań obok, nie we flocie, normalnie stań. Właśnie, to jest niesamowite. Dziękuję, w mieście stój i się nie ruszaj. Super. Wy sobie nie będziecie mieli uzupełnień. Dobra, ale powinniście dać radę. Bo ci Swebowie... Czekaj, ta Italia jest ich papetem? Co to jest? To jest ich sojusznik. Cholipka, oni mogą przez jego ziemię przebiec, odnowić się. W sobie są hordą, więc oni mogą wszędzie biegać. Dobra, na razie załóżmy, że ich mamy zamkniętych w Genui. Potem ewentualnie odbijemy Florentinę i tymi 2 legionami będziemy tu czarować. Bo Italia nie więcej jest na plus żarcie, może oprócz Rzymu. I może oprócz Magna Grecji. I może oprócz Wenecji. I może oprócz Ligurii, ale tak to jest na plus z jedzeniem, tak. Tu mamy 108 żarcia. Hiszpanię na razie próbujmy jakoś wyczarować. Masakra, co tu się dzieje?
Szkoda, że ci rebelianci, patrzcie, Afryka się zbuntowała, posiada już 3 nasze prowincje, szkoda, że z nimi nie da się jakiegoś zawieszenia broni, typu, nie wiem, uznajemy ich niepodległość, ja ci zwracam całą Afrykę, cokolwiek. Wy jesteście pogaństwo rzymsko-greckie. Ciekawie, a może Alamanowie by chcieli traktat pokojowy? Jesteśmy rodziną? Panie, to jest król Marcin. Marcinek. No. Brytowie. A, no jeszcze trzeba liczyć, że te armie barbarzyńskie, germańskie, zbuntowane, rebelianckie zaczną się między sobą tłuc. Ale nadal jesteśmy pierwszą siłą. A wschodni Rzym jest drugą. To jest niesamowite. No nic tu nie poczaruje, tu dyplomacja nie ma na... O, Pont odkryliśmy, może Pont będzie chciał handlować. A nie, Pont się w ogóle wyzwolił. Tu nawet nie ma co kminić z dyplomacją, bo oni nigdy się nie zgodzą, to jest oskryptowane, że oni będą nas nienawidzić w kolejnych prowincjach. Legio, Enzik, decymacja, tak? Za ile tu będzie ryzyko rebelii? A, za 1 turę. Główny Legion się buntuje, w sensie główny, no. Legion pierwszy. No to szybka decymacja. Skipnij turę. Macie decymację, tak, skipnij turę. Śmieszne jeszcze, jakby przy tych swebach armia nam się zbuntowała. Co my tu mamy? Ta północna Anglia w końcu chyba upadnie. Nie wiem, może tu więcej trzeba było bitew tych ręcznie pocić. Ja za późno ogarnąłem, że tutaj AI na tych bitwach jest zbagowane. I bot tu nie ogarnia kompletnie. I można wykorzystywać jakoś na siłę, nawet próbować eksploitować to. O, widzicie? Walczą z naszymi rebeliantami. O to chodziło. Do tej sytuacji chcieliśmy Zostaw tą Wenecję, tak? My mu niezłe straty zadaliśmy w tej pierwszej bitwie. Jakby dał nam się odnowić. No tutaj oczywiście te jednostki są zbyt słabe, ale jakby dał nam się odnowić. Proszę, daj nam jeszcze z 2 tury, to ustabilizujemy sytuację z tymi swebami u nas. 2 tury i ja tu robię taki garnik. Nie zajmuj tego. A, ty idziesz na Weronę. Patrz jaki sposób 2 armie przyprowadzić, żeby większe straty zadać. No, dobra salwa. Prosto w tych Germanów jest tylko 403. To jest 4 na 1. Żeście im nic nie zrobili. Uciekaj! No i tak to się poci te bitwy. Tutaj faktycznie trzeba każdą bitwę pocić, dosłownie zadawać jak największe straty. Nawet tymi garnizonami, bo mając tych rzymskich mobików ustawionych w murze, w sensie w ten mur tarcz, ściana tarcz, i ustawiamy ich i bronimy, to nawet przegrywając bitwę zadajemy ogromne straty oponentowi. Ciekawe, ile oni zarabiają, czy im się te bitwy opłacają, w sensie on to plądruje, ale on jest hordą, on co, on musi stać 1 turę, żeby się rekrutować, żeby coś tam budować tych swoich hordowych... Marcinek z Alamanów, Marcinek. Zostaw ty mnie w spokoju. Tak, Longobardowie, dawajcie, wy powinniście do tego północnej Italii się zagnieździć. Więcej was na naszych ziemiach. A żebyście eksplodowali tak jak nasze prowincje po zajęciu tego niewdzięcznego motłochu. Tyle wieków Rzym władał na tych prowincjach, a ci niewdzięcznicy się buntują. Patrz, ci tu przypłynęli. Syrakuzy. O, w Kartaginie mamy już rebelię. Czy my chcemy tego bronić przed tymi mobikami? Nie, on ma strasznie dużo kawalerii. Nic tu nie zrobimy, nawet nie poczarujemy kawalerią. O rany. No właśnie to jest problem, że nawet jak się zamkniemy w Italii czy gdzieś tam, to on zawsze może zrobić randomowy desant, armię wrzucić na łokręty i sobie popłynąć, i płynie dalej. Przecież to jest jakieś nieporozumienie, no to się nie da, no. O, jaka horda Ilerii, co jest? Szczerze, to są moi rebelianci, nie? Ja mogę wam to... Hunowie przybyli pod naszą osadę, żeby pomóc nam tłumić bunty. Hunowie! Mugel! Ja bym chciał, żeby ci rebelianci zajęli tą osadę, bo wtedy te hordy barbarzyńców musiałyby z nimi walczyć, a ci rebelianci by tu wystawiali armię, bronili się i by byli takim przedmurzem. Pieniądze dej. Hunowie pomagają nam tłumić rebelię. Do jakich to... Nie no. Splądrowano... Wow, a tu się wypaliło.
Oho, 40 FPS-ów, dobrze. To wypalanie oddało. 10 000, 17 żarcia. Spaliliśmy całą galię. Oho, zielony ład. To się nazywa zielony ład. Cała galia w jednej turze spłonęła. W sumie, jakbyśmy kiedyś na poważnie grali tą kampanię, to w pierwszej turze byśmy pewnie większość osad oddali. Wow, myślałem, że mi aż skraszowało. I praktycznie całe nasze imperium byśmy od tak spalili. No, Neron by tam zacierał rączki. Splądrowane. Nie można opuścić osady. Blokada, wróg, bankructwo, wyczerpanie, gruźlica, bunt. Śmieszne jest to, że nam nie dają opuścić osad. Minus 108 do zadowolenia. Weź to zbóż, nie kompromisuj się. Tak, czy te armie się uzupełniły? Armie dalej się nie uzupełniają, czemu? Dobra, czy dacie radę we dwóch? Stań tutaj i weź mu pomóż. Czy wy dacie radę ich go pokonać? Dacie radę, dobra, to zrobimy tak jeszcze, bo to są te legiony, które będą już do końca się bronić. Was na pewno zupgrade'uj. O właśnie, jesteście lepszą piechotą. Na pewno tych zupgrade'uj. Super, zakładam, że to są lepsze jednostki. W ogóle jakiś event mamy. Gdzie jest ten event? Poddani, Maksymilian. Mój panie, powinniśmy urządzić bajeczną ucztę, na którą zaprosimy wszystkich możnych, aby mogli napawać naszym splendorem i świętować przez 90 dni i nocy. Kogo należałoby zaprosić? Za 90 dni Rzymu nie będzie. Zignoruj prośbę, zaproś sąsiadów. Powinni tu przybyć władcy sąsiednich państw. Wszystkie sąsiednie państwa nas najeżdżają. Zaprosić sojuszników nie mamy, chyba że wschodni Rzym, który się Dobra, dawaj. Marcinek, przestań ty nas plądrować, okej? Zaproś sąsiadów. Nie wiem, może to poprawi relacje, czy coś. Zwerbuj jakichś najemników. Oni są de facto tani. My w sumie powinniśmy bazować na najemnikach. Przecież mamy boosty do nich. O, ten to w ogóle uciekł teraz. Spróbujemy od razu Italię najechać. A, teraz jednostki Italii ci pomagają. Super. Okej, powrót do nas. Marcinek. O, ale mamy tańsze utrzymanie jednostek, tak? Tak, co tutaj mamy? Amunicja plus 5, poczucie wspólnoty. Prędkość w bitwie pozwala na werbunek, koszty werbunku dla oddziałów piechoty walczącej z Warciu. Czy coś nam może pomóc? Szybkie 3 tury, rozwój, bogactwo, budynki rolnicze. Amunicja, poczucie wspólnoty. Może to poczucie wspólnoty, żeby ich nie trzeba było decymować co 10 tur. Czemu wy macie atryszyn? Przecież mamy i żarcie i pieniądze. No dobrze, mamy 10 000. 8 000 właściwie, bo jeszcze zaupgrade'owałem oddziały. Czy my możemy zrobić coś? To możesz porzucić. Ci niech się bronią w nieskończoność. Te Tingis też możesz porzucić. Opuszczamy Afrykę. Potrzebuję budynku. A, tu będzie rebelia. A czemu tu jest rebelia? Oni żyją sobie na wyspach. Nikt do nich nie przypłynęło, nic ich nie plądrowało. Mają żarcie, mają kościółek, mają budynki, mają edykt chleba i igrzysk. Co to jest wyludnienie? Czemu tu jest minus 40? Dajmy niepewność, minus 25. Kurde, przegrywamy wojnę, bo się buntujecie, dzbany. Gdybym ja nie musiał chodzić i plądrować, tylko te osady by zarabiały, to nasze legiony by pilnowały granic. Czy to jest tak trudno pojąć? Niewdzięcznicy. Nie, tu trzeba cały zachodni Rzym rozwiązać, bronić się na jakiejś Italii, Hiszpanii i potem robić rekonkwistę. Nie da się. Ci niewdzięcznicy to ci... No nie da się. Tak właśnie kminie, gdzie zbudować jakiś nie wiem, forty w Rzymie buduj. Nawet nie wiem... Segusto, strażnica. Rozbuduj strażnicę. Tylko, że to żywność zabierze. Potrzebuję prowincji, która się nie zbuntuje i będzie żarcie produkować. Pomosty rybackie, żarcie. Dobra.
Czemu oni się nie uzupełniają? Mamy pieniądze, mamy wszystko. Czego wam brakuje? Amunicja? Z kim walczy Rzym? Tak. Coś ewidentnie nie zagrało w tej kampanii. No nic, no pozostaje nam zrobić znajomego końca tury. Nie rozumiem, czemu te oddziały się nie uzupełniają. Jak one się nie uzupełnią, no to nie pokonamy Swebów, nie odbijemy Florentiny. Nie zaczniemy się bronić przed tymi hordami. Minus 114. Commander, Czekaj, oni mają jakieś punkty wspólnoty. Za ile będzie bunt? Za 7 tur? at your command. Za 3 tury? Ready for orders. Za 2 tury? Ready Za 2 for- tury? Za 7 tur. Może dlatego, że jest takie niskie poczucie wspólnoty, to oni się nie odnawiają? Dobra, wygrane bitwy 4. At your command. Dziesiątkuj, Ready for battle. dziesiątkuj, Ready for orders. dziesiątkuj. At your command. To jest moment, że my jeszcze co 10 własnego legionistę eliminujemy. Skipnij turę. No mówiłem, że jak oddamy Brytanię, to ci Brytowie zaczną się, Piktowie, czy co to tam jest, zacznie się po prostu desantować do Galii. Na szczęście północna Galia to jest zagospodarowana Zielonym Ładem i będą musieli to kolonizować. No i są kwadowie, moi ulubieńcy. Nie mogę. Najgorsze jest też to, że jak oni nas plądrują, to nam resetuje pozbycie się osady, w sensie jej opuszczenie. Że jak oni ją splądrowali, to nam nie możemy jej opuścić. Znowu będziemy jedną turę czekać. W ogóle to są buntownicy. Jeżeli oni mogą w każdym momencie do każdego portu sobie przypłynąć, to wiecie, że kolejny kafelek w teorii powinien pójść na garnizon. Nie wiem, w tej osadzie chyba, w tej turze chyba z 10 osad straciliśmy. O, Kartagina. Kartagina się obroni. Nie, ja nie chcę, żeby Kartagina się obroniła. Weź ich szturmuj czy coś. Kartagina już nic nam nie pomoże, ona nie zarabia. Nie odbudujemy jej. A ciągnie nam żarcie w dół. No nie, wygraliśmy, to chociaż pieniądze daj. A może tak miało być? Może z tego chaosu coś się wykluje? Może chaos jest drabiną? Znowu się nie odnowili. Dobra, trzeba jakoś się przekraść do Rzymu. Zrobimy festung sobie w Rzymie, ten Mediolan to walić. Nie wiem, kto to wymyślił, ten Mediolan. Mogę w ogóle Mediolan opuścić? Może nam stolicę do Rzymu przeniesie. I zrobimy sobie festung w Rzymie, taki lorowy. Czy ja mogę tam jakoś czmychnąć? Nie możemy do Rzymu czmychnąć. Biegnij do Raweny, ale możemy się w Rawenie schować, ta? Get moving, you wretches. Waiting for more orders. Nie przepuszczą nas. A to popłyniemy do Rzymu? Tak, popłyniemy do Rzymu. Ładujcie się na łokręty. Płyniemy do Rzymu. Legion II Upadek i Enzik płyną do Rzymu, tu zrobimy sobie festung. Tu będziemy się bronić, bo tu już w ogóle mamy rebeliantów. Chłop nam przypłynął, raz splądrował i osady, które były, prowincja, która była fajnie wytentegowana, już się zbuntowała. Porzuć Kartaginę. O, Cezarea, dobra, czyli północna Afryka jest oddana. Co nam zostało? Coś tu jeszcze mamy, tu na Bałkanach się jeszcze Belgrad broni, tu jeszcze mamy w Trypolitanii to Leptis Magna czy coś tam, to też mieliśmy oddać chyba? A nie, bo tu daje żarcie, to nie, to bronimy. A, wy jesteście oblężeni, okej, no to fajnie. Rozwiąż Legion 7 Judytka. Ty już nic tutaj nie zrobisz. Weź go rozwiąż. Legion 3 to Talenkrieg płynie na Korsykę i Sardynię. Wypłyniecie na Korsykę i Sardynię. Tu rozbuduj, zbuduj. W ogóle jest zaraza. Zbuduj pola. Potrzebujemy jedzenia. Regnium rozbuduj i daj kolejne pola.
Możesz naprawić to. Syrakus na razie nie naprawia, chociaż nie, aha, mogę porzucić Syrakus. No tak, pieniądze się skończyły. No dobra, mamy 2000 przychodów, wypłyniecie, robimy festung nie w Italii, nie w południowej Galii, nie w Hiszpanii, tylko robimy festung w południowej Italii i na wyspach. Tak, trzeba ograniczyć. W sensie na razie Hiszpanii nie oddajemy, bo zarabia i daje żarcie. Przynajmniej w większości. 0-0, to nie na razie niech sobie siedzą te prowincje, niech się buntują. Tak, skipnij turę. A man's calling is war, not weaklings gossip. Give me the clash of swords, not wagging. Kunowie. Aj, mordeczki. You fear us. It is in your eyes. Kończ wajs, wstydu oszczędź. Nie no, ci barbarzyńcy będą musieli zacząć walczyć między sobą. No nie ma szans, że te wszystkie multikulti, germano, inne, nawet nie wiadomo co, będą żyć w szczęściu i wspólnej nienawiści do Rzymu. No nie da się tak. Musimy po prostu przeczekać najgorsze. Musimy przeczekać... Gdzie ty płyniesz? Gdzie ty płyniesz? A, Neapol! No przecież to jest hit! No i chłop sobie pływa, plądruje. Nikt nie jest w stanie go zatrzymać. Nie, nie, zostaw, to Legion III wycofuje się do Italii z Hiszpanii, zostaw ich. Tam jest decymacja, tam jest zaraza, tam jest brak żołdu, brak jedzenia. Uznajmy, że to jest lorowy upadek. Mówiłem w pierwszym odcinku, że celem tej serii jest upaść, tylko upaść godnie. Na razie to godnie to takie łamane jest na dostajemy ostry wpierdziel. Przynajmniej o Rzym sobie zawalczymy. Wszystkie legiony, które przetrwają, udają się do Rzymu. Najgorsze jest to, że nam zaraz zacznie brakować jedzenia, bo ja nie mam gdzie tego jedzenia trzymać. Te legiony będą nam się buntować i skończymy tak, że będziemy Rzym bronić przed własnymi legionami. Przecież to będzie hit. Nie no, Kartagina znowu się obroni. Weź tą Kartaginę ode mnie. Ja jej nie chcę. Odpowiednia panna młoda. Nie no, interweniuj. Nie wiem kto to jest, ale interweniuj. Gajusz. Niestety nie udało mi się zapowiedzieć błazenadzie jednego z naszych gości. Ten głupiec straszliwie obraził nasz umiłowany lud. Właśnie otrzymaliśmy oficjalną skargę. Gajusz Kursor. Nie wiem. Szalone czasy wymagają szalonych rozwiązań. Uwięź go. Ty spróbuj zwiększyć, zdobyć poparcie w upadającym Rzymie. Ty płyń dalej w kierunku Korsyki, bo tam jest rebelia. Musisz stłumić rebelię. Legion Upadek niech chodzi do Rzymu. Znowu mamy żarcie na minus. Legion Enzik niech też się ładuje do Rzymu. Dobra, udało wam się czmychnąć. Uciekliście z północnej Italii. Uciekliście z północnej Italii, to już w ogóle tylko Mediolanom się broni. A przed barbarzyńcami, tak, zbuduj pola pszenicy. Rakuzy zaraz się upadną. No nie. Weź tą Kartaginę porzuć, bo nam żarcie w dół ciągnie. Nie no, fajne te 4000 na turę. Fajne. No, super jest. Jest super, dobrze się bawię. Chciałbyś teraz zawieszenie broni? Nie no. Maurowie my już nawet nie graniczymy. Walczycie z naszymi... Tu są sami nasi rebelianci. Nie będzie zawieszenia broni. No to jeszcze szybki podgląd na sytuację. No, powiedzmy... Znajemy końca tury? O, awansowałeś, gubernator. Fajnie. Zwiększ sobie ład publiczny. A, ty jesteś w Mediolanie. Powodzenia. Skipnij turę. Wy wiecie, że ja wam po prostu nie pokazuję większości tych bitew. W ogóle już praktycznie niczego wam nie pokazuję, bo to każda osada jest dosłownie plądrowana po 30 razy, zanim łaskawie ktoś ją zajmie, albo się sama zbuntuje. Mamy umowę handlową, pamiętasz? Ale pamiętasz, że handeli. Morciu, tu jest zaraza, dwa razy bunty.
Co za pielgrzymka? Co się dzieje? No... Kiedyś to może być wyzwanie, tak, na poważnie podejść do tej kampanii, tak, to może być wyzwanie. Oddać wszystkie prowincje, zamknąć się w Rzymie, albo w Hiszpanii, nie wiem czy Hiszpania nie byłaby lepsza do Enzigu. Wtedy możemy sfokusować Afrykę Północną. Patrz, on w jednej turze 2 osady mi plądruje. Teraz muszę czekać, patrzeć, aż się ogień rozprzestrzeni. Super. Super efekty. Nie, on płynie do palmy! No zostaw! Tam zaraza jest, nie wchodź! Cholipka. Retreat, men! Retreat! Cholipka, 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 cholipka. Cholipka, cholipka, cholipka. O, ale wycofał się. Proszę, żeby tam uzupełnienia zaczęły wchodzić. No nie wiem, tyle pszenicy, tyle pieniędzy. O, Syrakuzy. Dobra, no to Magna agresja stracona. Bronimy się w samej... Już nie północna Italia, nie południowa Italia, tylko środkowa Italia. A zaraz będzie tylko Rzym. Będziemy państwem miastem. O tak, i tam powołamy Papal State do życia. Wszystkich Germanów nawrócimy na chrześcijaństwo i nam się sami pokłoją. O, i z tych Germanów zrobimy HRE, które nie będzie ani Holy, ani Roman, ani Empire i płynnie wskoczymy na modyfikację do Medievala 2. O, do takiego stajnego styla pod HRE. O, Papal State'em. O, teraz Rzymia wymyślił. No nie, dalej żarcie na minus. Dalej żarcie na minus. Spór dyplomatyczny. Więzień szybko podupada na zdrowie afrykańscy separatyści. Afrykańscy separatyści to jest chyba jedyna frakcja, z którą graniczymy, a nie walczymy, bo to są ci. I oni walczą z naszymi oponentami. A tak to my walczymy ze wszystkim, z czym graniczymy, nie licząc wschodniego Rzymu oczywiście. Że no... O, Kartagina w końcu spłonęła. Spoko. Ha, jako Rzym spaliśmy Kartaginę. Commander. Nie wiem, jak mogę pomóc tym legionom. Minus 300 żarcia. Nie spalicie rzymskich prowincji, jeżeli my sami wcześniej spalimy. Szachmat, barbarzyńcy. We hunger for Czy battle. wy dacie radę stoczyć ostatnią bitwę Rzymian? Technologię żeśmy wybadali. Dawaj to poczucie wspólnoty podnieść. At your command. Czy wy dacie radę pokonać tych idalskich rzezimieszków? Death and Dobra, honor! jedną bitwę wygramy, super. To jest ten moment, kiedy Rzym wygrywa w końcu jakąś bitwę. Weź ich pokonaj, żeby podbić to poczucie wspólnoty. Daj uzupełnienia. Ready for orders. Super. A wyście awansowali. Od razu dobij tą armię. Hear us, Lord! Czy my chcemy próbować odbić Florentinę? A czy tu są jakieś farmy? Tu są farmy. To jest prowincja z Italii. Tylko że my nie utrzymamy, nie no, my musimy się bronić na Rzymie. Ścigaj tą armię. Kill them all! Dobij ich, to sobie znowu poawansujesz za stoczenie bitwy. Musimy dojść do momentu, Make haste, men! że będziemy mieli jedzenie. Nie rozumiem, czemu mamy minus 269. Tak sobie poskakałem w prowincjach. I my... No dobra, ten Mediolan ciągnie prawie 100 żarcia. Jak stracimy Mediolan, to zaczniemy mieć żarcie na plus. Muszę mieć jeszcze jeden legion utrzymać w Neapolu. Pola zrób, napraw. Aha, to mogę porzucić. Ready for battle. Hajs jest na plus. Tutaj uzupełnienia. Kiedyś się uzupełnicie. Ready for battle! Tutaj uzupełnienia. I generał po zasięg ruchu na mapie kampanii. Wy jesteście prawie już koło Korsyki. To jak nie macie uzupełnień, to szybka decymacja, żebyście się nie zbuntowali. Chociaż mimo tego, że wygraliście 2 bitwy, to powinno wam się podnieść tego. O, rebelianci w Rawenie. A ta Rawena też kradnie żarcie, to... Czy my walczymy z buntownikami, którym już się kolejne bunty odpaliły? To jest tak, to są jedne bunty przeciwko kolejnym buntom i oni... Dobra. Mniejsza. Mniejsza o to. Możesz w końcu zdobyć tą osadę, bo ja nie mogę jej opuścić, ty ją co turę plądrujesz. To jest już 3. bunt, który będzie walczył z naszymi buntownikami pierwszymi, którzy nie dają nam opuścić tych osad. No i znowu splądrował i poszedł. O, coś się pali. Coś się pali, to mocno się pali. Dobra, mamy żarcie, teraz nie mamy pieniędzy. Osada splądrowana.
ziu. Są uzupełnienia, dobra. Są uzupełnienia, mamy pieniądze, mamy żarcie, tak trzymać. Tak trzymać. Zacznijmy od tego, że obrońcy Mediolanu się poświęcą. Pato. Pato. O, pato. Dużo tego, nie? Mediolan dla niech się wywróci w końcu. Weź tutaj na automacie szturm, niech oni to zdobędą. Żeby nam znowu żarcia nie kradli. Zdobyliście Mediolan, czy tylko go znowu splądrowaliście? Tu nie ma garnizonu. 4 ziutków na katapulcie zostało. Weźcie, oddajcie tą osadę. Tu jest żarcie na plus. Tu spróbuję znowu to oddać. Commander? Legion pierwszy Enzyk niech odbije na Apol, bo separatyści nam to zajęli. Na Apolu nie można odpuszczać, bo to będą tam pola farmy. Także jedna rebelia, że tak powiem, stłumiona. Super, zaraz się kolejno odpali. Pola? Pola. Tak, pola, żarcie na plus, hajsik na plus. Legion trzeci w końcu dopływa do Korsyki i przynosi zarazę ze sobą. Ale musicie tu stacjonować. Nie, powiem wam, że to irytujące, że nawet nie można tych osad opuścić, że nie można ich się pozbyć. Oni non-stop będą się plądrować teraz. Dobra, północna Italia upadła. W końcu. Barbarzyńcy powrócili. Może nie Galowie, a Germanie powrócili do północnej Italii. Nasza ostatnia prowincja w Afryce. Mam nadzieję, że już też upadnie. Mordziu, z tobą do samego końca. Do samego końca, 3000, dawaj. Kolejna wojna. To jest to jakieś plemię na południe od Egiptu. Za 3000 mogę walczyć. My się bronimy w środkowej Italii. Znowu coś tam się pali. Spoko. Nie można splądrować, splądrowana. Spoko, bunt. Mamy 398. Tam pierwszy cel to jest przetrwać do 400. Ambitny cel. Naprawdę ambitny cel. Mamy bunty, dzięki czemu nam rośnie zadowolenie. Mamy żarcie, nie mamy pieniędzy. Ale armie się uzupełniają, to jest plus. To jest plus, że w końcu nam się armię uzupełniają. Buduj dalej pola pszenicy. Spróbujemy... Wy się nie uzupełniacie, bo macie zarazę. A tu płyną ci, no nic, będziecie bronić do końca tej Korsyki. Trochę gorzej to zaczyna wyglądać, co? Italia, wyspy, kolonia dawna. I tutaj środek Hiszpanii. No... Średnio. Ej, oni nie kolonizują tego. Patrzcie, jak nawet Londynium ile turmy temu odpuściliśmy, północną Galię, oni tego nie kolonizują. No co ty gadasz, że Frankowie desantują nam się na Korsykę? Frankowie, rozumiesz? Oni sobie przepłynęli przez Genuę, weszli tam. Moglibyśmy walczyć, ale ten oddział jest dziesiątkowany przez zarazę. Nie, no dobra, daj na automacie, nie wiem, może na automacie to obronicie. Nie, no to niestety, Legion trzeci Total Creek upada, a razem z tym upadnie prawdopodobnie Korsyka i Sardynia, także bronimy się na Rzymie i na Apolu. Co tam się wydarzyło? Ale w końcu płynna animacja niszczenia prowincji. Neapol nas nie wyżywi, nie? To zrób pomosty rybackie zrób. Opuścimy Rawenę. Kurde, ale Rawena to jest dobry festung, bo to jest duże miasto z garnizonem i tu fajnie się broniliśmy. Znaczy będziemy mogli się bronić. Jest mimo wszystko garnizon z flotą, z balistą. No to chyba się problem Raweny rozwiązał, bo tak duża armia podeszła, 4 armie, że raczej tego nie utrzymamy. Zdobędziesz? Nie, splądrowałeś tylko. Już lepiej jakbyś to zdobył całkiem. Dobra, reszta prowincji spalona, jak widzicie, kolejny zielony ład wprowadzony. Spal też Rawenę. Odpuść tą Rawenę. Tu jeszcze mamy prowincję, która przynosi jedzenie. Aha, to już. Aktualizacja naszej mapki. No cóż. Dużo nowych krajów przynajmniej powstanie na zgliszczach dawnego Imperium Rzymskiego. Co jest ocalone, gdy upada Rzym? W ogóle Rzym nam oblegają. Barbarzyńcy, znaczy rebelianci. Gonich, przynajmniej tyle zrobimy. To będzie drugi raz, kiedy ratujemy Rzym przed oblężeniem, więc to jest de facto już druga wygrana obrona Rzymu. A potraciłeś tych randomowych żbiczków, spoko. Daj uzupełnienia.
5000 jedzenie na minus. Ty wróć do Neapolu. To it, men! Ty wróć do Rzymu. Get to it, Tu men! pewnie znowu milion debuffów. Minus 20, minus 13. Obecność wojska, wyludnienie, niepewność. Niepewność to ja mam psychy. A, cały Rzym zniszczony i jedną turę nas oblegał i zobaczcie, ile nas kosztowało naprawa tego wszystkiego. Fajne, nie? Super. Dobra, tu kolejną osadę porzucamy. To Neapol nas chyba powinien wyżywić sam z siebie. Będziemy żyli na Rzymie i Neapolu, który będzie karmił ten Rzym. I to tyle. I 2 armie. Ready for orders! Znowu żarcie na minus i pieniądze. Wyczerpanie, wyczerpanie, zaraza, głód, bunt, zaraza, bunt, jakiś event. Tyceliusz, Buteo. Rano wokół kamienia na moim polu zgromadził się tłum. Ludzi mówią, że święty Wit odpoczywał na nim, gdy był w drodze do Rzymu. Niszczą mi plony. Kup ziemię, nie wiem, rolnictwo zbustujemy. Spróbuj jeszcze raz opuścić Rawenę. Nie wiem, oddać komukolwiek to miasto. Commander! Jak to wygląda z żarciem? Pola się zrobiły i dalej minus 58 żarcia. I zaraz nam się skończą też finanse. Ready for orders! Ready for battle! Potrzebujemy jednej armii do obrony Rzymu, drugiej armii do obrony Neapolu i trzeciej do odbijania naszych prowincji. Potrzebujemy floty, potrzebujemy wszystkiego. Ale jeszcze rok i zrobimy pierwszego questa na dotrwacie do 400 tury. Znaczy do 400 roku. A my możemy jako Flaviusz Honoriusz, poczekaj, możemy Marcinek wskazać następcą tronu? Zostań lennikiem. Albo zostaniemy lennikiem Marcinka. Adopcja, albo możemy zaadoptować Marcinka? Nie możemy. Lennikiem Marcinka też nie możemy zostać. No i jest, dobra, to zdefrauduj pieniądze. No i chyba znajemy końca tury. An offer of peace from us. Traktat pokojowy! Nareszcie! Brytowie! Brytowie! O, i walczą z Jutami, czyli zaczęli walczyć między sobą. Super. Ale my nie mamy pieniędzy. Po prostu traktat pokojowy. We see no profit in No nie, continuing no ja nie mam hostility. pieniędzy. Let us move Bez towards pieniądza. peace. Bez pieniądza, handeli. No to wojna. Wojna do samego końca. We find you worthy of benefiting from our prosperity. Nareszcie! Dawaj! Musieliśmy dopuścić do tego, że jesteśmy na 2 prowincjach? Tak, jesteśmy na 2 prowincjach. A pamiętacie, jak zaczynaliśmy kampanię Rzymu? Mega kampanię zaczynaliśmy na Republice tego? Na Republice? Tym DLC-ku? To mniej więcej takie były granice, bo był Rzym i chyba Ostia jako port. No to mniej więcej mamy to samo. Tu, gdzie narodził się Rzym, tu upadnie Rzym. Germańskie plemię Markomanów. No dobra, ściągnij ten legion, bo jak upadnie Rzym, to tutaj już na polu nie ma co bronić. Dawaj, najemników nie ma. Zrekrutuj może tych żbiczków. No i w następnej turze mamy ostateczny Enzik i obronę Rzymu. Jak tutaj przegramy, to koniec. Stoisz na krawędzi bankructwa, a jeszcze decymację w upadku machin. Kiedy wy się zbuntujecie? Za 3 tury. Dobra, za 3 tury to już nie będzie nasz problem, także skipnij turę. Przed chwilą właśnie straciliśmy Neapol, a właściwie Neapol został splądrowany, bo tylko z niego wyszliśmy i teraz ci, co oblegają nam Rzym, wykorzystali to, że główna armia jest zamknięta w oblężonym mieście i zaatakowali nam te posiłki. Możemy to sobie rozegrać, bo w teorii może to jakoś wygramy. No, cofnąć się nie możemy, musimy to wygrać, a potem tamtą armię pokonać, także walczymy z Markomanami. Jeżeli to będzie germańskie plemię Markomanów, które położy ostateczny kres istnienia Imperium Rzymskiemu, a my się w ogóle w forcie będziemy bronić. Ciekawe. Legion I Enzik. Bronimy się w forcie. Co my tutaj mamy? Kolce. Zadają obrażenia jednostkom jazdy. Pale. Powodują straty jednostek jazdy. Okej. Paliczki. Może Masena się nadzieje. Oho, nasza katapulta zaczęła strzelać. Pierwszy raz w tej serii w sumie katapultę widzę z działającą. Ciupu, ogniste pociski. Dobra, spróbujcie gdzieś tam postrzelać, mamy wieżyczki. Tu zaraz mur włóczni będzie, prawda? Gdzie są nasi włócznicy? Tu Germanie, którzy wybrali chyba złą stronę. Ale spoko, będą walczyć za Rzym do końca. Bardziej po swoich niż po naszych? I nawet celna ta katapulta. Ja tu widzę możliwości. Dobra, jazdą dawaj na tych procarzy śmiesznych.
Wieżyczki strzelają. Tutaj oponent chyba tak jak w Romie 2 mógłby niszczyć te palisady, ale on wbija tylko tu, gdzie jest wejście. Szkoda, że te paliczki nie działają na piechotę zwykłą. Byśmy niezłe straty im zadali. Tak kawalerią nie za bardzo chce w to wjeżdżać. At yourself. Było bardziej po swoich niż po naszych. Dobra, wznieść sztandar, walczyć do końca dzbany. O, kawaleria się wywróciła, dobrze. Szarżujcie, tu mamy naszych procarzy. No troszeczkę niefartownie ten strzał tam poleciał. Tu w ogóle się przedarli. Germańscy pikinierzy, co? Ravesik, zaatakuj. Zaatakuj z tej strony, pobiegnij tu i z drugiej strony ich zaatakujesz. Tu generałem będziemy tentegować. Te pociski w sumie strzelaj tu chyba? No niestety, zbyt w wielu miejscach naraz zaatakowali i się przebijają. I to mocno się przebijają przez naszą obronę. Ale przynajmniej można powiedzieć, że nasi grzybianie walczyli do końca w obronie Rzymu. Znaczy to jeszcze nie jest finalna obrona Rzymu, ale tu nawet z nimi wygraliśmy. Tylko nie podoba mi się te FPS-y. Tu w sumie niewiele jest jednostek, a nawet 60 FPS-ów nie zawsze trzyma. Akurat tu wygraliśmy. Nice, dobra, obróć tych strzelaków na drugą stronę. Okej, może generała ubijemy. Żołnierze utracili wolę walki. Gdzie? Tutaj. No właśnie, ta flanka, bo tu wygrywamy, tu też byśmy ich zatrzymali. To jeszcze katapulta strzela bardziej po swoich niż po naszych. Strzelaj może gdzieś tu po tym oddziale bardziej. No palisadę żeś rozwalił tym strzałem, super, brawo. Dobra, na szczęście ta jazda spanikowała. Może nam wieżyczkę rozbili się, przebijają z tej strony. Dobre strzały. Dobra, ale zadałem im takie straty, że może teraz ta armia w mieście się obroni? Cała ściana palisady się rozpadła. Super! Wódz poległ razem z Legionem, który poległ razem z Rzymem. Strzelamy bardziej po swoich niż po naszych. Tradycji stało się za dużo. No mało procarzy mieliśmy w tej serii, no. Za mało procarzy. Obóz Rzymian obok Rzymu został zdobyty, niestety. Mamy 400. turę, dotrwaliśmy koniec pierwszego rozdziału. Teraz dopiero ma się zacząć, bo się Attila narodził, tak? They made ready for war. The world had fallen into shadow. The earth grew cold, and the wind whispered of death. And I beheld a black horse, and he that sat on him had a pair of scales in his hand. Attila was born. To, co było do tej pory, All knelt before him. to była tylko rozgrzewka. To była zapowiedź, to był początek. Dopiero teraz zaczyna się prawdziwy end. And set on fire the foundations of the mountains. Attila was born from darkness and despair. Legia Pierwszędzik potrzebuje dowódcy. Dobra, niech nasz cesarz osobiście poprowadzi pierwszy legion do bitwy. A wyczerpanie, ale przynajmniej wyznaczono misję. Właśnie, zrobiliśmy pierwszy rozdział, tak? Rozdział drugi, przetrwaj do 420. To są kolejne questy do zrobienia. Pozwólcie, że je pominiemy, bo i tak raczej do tego nie dotrwamy. Tutaj wam podziękuję za uwagę, no i w następnym odcinku już będzie finalna bitwa o Rzym. Mam nadzieję, że Rzym będzie miał jakiś własną mapkę, w sensie własne kształtowanie miasta i będziemy epicko bronić naszej stolicy do końca. Także co, dziękuję za uwagę, dziękuję wszystkim, którzy oglądali do końca, przypominam o Enebach. Jeżeli ktoś ma dość upadkowej serii Rzymu, to przypominam, że są Numeryjczycy z Medievala, seria dla patronów, polecam. Dobra, trzymajcie się do następnego, cześć, cześć.